Fierro, mi bando, fierro. El 4 por 6. Sí. Ah, no, espérame. Sí, está bien. Lleve la fruta a los elotes. La abuelita trae el 4. Ya le metí mía. Primo, la otra va de qué lado, ¿verdad? Lo que estaba gritando en inglés, que cuando lo vio delante, quién sabe qué decía en inglés. Sí. No, pero no queremos pues apuntar nomás con una manita. Dale. Ahí se queda. Nomás quiten ese caballo ahí, por favor, hazlo para atrás, el pony. El pony, hágalo para atrás, por favor. Las dos orillas, el 1 y el 6. ¿Listo qué? Espérame. ¿Están listos? Adentro el 1 y el 6, entran juntos. Vámonos, van para adentro, 1 y 6, vámonos. Ahí nomás me avisan de la amarrada, por favor. Listo, ya estoy listo, Chayo. ¿Ya estás listo? Yo sí. Ok, vámonos, el último. Nomás quítense de enfrente, por favor. Cierra la puerta. Listo, corre el tiempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va para afuera ese. Va para afuera. Sáquenlo, por favor. Sáquenlo, por favor. ¿Estás bien, Arnulfo? Cuidado porque lo van a sacar. Arnulfo. Saquen ese, por favor. Okay. Nomás deja que salga, nomás deja que salga. Sáquenlo, por favor. Listo, corre tiempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
la estabilidad. Listo, yo estoy listo, Chayo. ¿Ya estás listo? Yo sí. Ok. Ya, vamos adentro. Nomás quítense enfrente, por favor. Cierra la puerta. Listo, corre tiempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va para afuera ese. Va para afuera. Sácalo, por favor. Sácalo, por favor. ¿Estás bien, Arturo? Cuidado que no va a pegar. Saquen ese, por favor. Okay. Nomás deja que salga, nomás deja que salga. Sáquenlo, por favor. Listo, corre tiempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¡Vámonos! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va para afuera ese. Va para afuera. Sáquenlo, por favor. Sáquenlo, por favor. Cuidado que no va a pegar. Saquen ese, por favor. La clave 7 es el nombre de una yegua muy ligera. Al Banco Negro le gana precisamente en su tierra, en 150 metros le dejó una polvadera. Nadie sabía que esa yegua era de clase muy fina. Vino a ganarle al Tatano y a los señores Medina. Esa la trajo el cubano de un ranchito de Argentina. El Tatano muy seguro del caballo Banco Negro. Él le decía a sus amigos, este va a llegar primero. No tengan miedo, señores, apuesten todo el dinero. El Betini se encontraba en tierras de Michoacán. De allá le hablaba al cubano, compadre, ¿quién va a ganar? Me estoy comiendo las uñas junto con